Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Куазен герӟаськем шуг-секытъёс шоры учкытэк, элькунысь агропромогетын тыршисьёс бусы ужъёсты кулэезъя быдэстӥзы. Пудо сиён тырмыт дасямын, ю-тысь ласянь гинэ шугъяськонъёс кылдэмын. Со сярысь ивортэмын вал гурт удысын ужасьлэн ӧнер нуналэзлы сӥзем сӥё-дано ужрадын. Ижкарысь «Аксион» культура дворецэ люкаськылӥзы гурт возёсъёсын тыршисьёс, гурт ӧнерчиос, ёрос кивалтӥсьёс. Ужрадэ вуылӥз Юргис Алексеев. «Аксион» культура дворецын ужрадлэсь азьвыл куаш вазьыны кутскиз. Оркестрлэн шудэмез, пумиськонъёс, вераськонъёс огъя со ужрадлы праздник мылкыд пыӵатӥз. Но гурт удысын тыршисьлэн нуналэз — со йылпумъянъёс лэсьтон. Кызьы шуиз гурт возёсъя но сиён-юонъя министр Алексей Стрелков, туэ гурт удысын зэм но пӧсь вал. Куазь зорытэк улэмен 30 процентэз киземъёс куасьмизы. Пудо сиён ласянь но шуг-секытъёс кылдӥзы вал, но гужем шорын зоръёс бере югдур воштӥськиз. Трос аръем турынъёс, кукуруза но мукет культураос умой ӝутскизы. Ваньмыз со пудо сиён тырмыт дасяны юрттӥз. Фураж ласянь шуг-секытъёс вань на, сое шаермылэн палэнысьтыз басьтоно луоз. Элькунмыя туэ гектарысьтыз шорлыдын 10,5 центнер гинэ ю-тысь люкаськиз. Йӧлсы тужгес но удалтӥз Вавож ёросын. Со кадръёслэсь потэ. Тысь вот нырысь ик руководительёслэсь, специалистъёслэсь. И умой дышетэм механизаторъёс и животноводъёслэсь. Ну, бригадиръёс милям туж умоесь, быгатыса ужало озьы адямиос. Ваньзы тодо, ну, кыӵе вот осознанный труд, шуом, мар-а. Дышем сямъя праздникын усто тыршисьёсты сӥлы каризы. Кин ке Удмурт Элькунлэн данъян грамотаеныз пусъемын, кинлы ке Удмуртиысь гурт удысысь дано ужась ним сётэмын. Шумпотымон соиз, данъетэн пусъемъёс пӧлысь бадӟым люкетэз огшоры ужасьёс, механизаторъёс, пудо вордӥсьёс но мукет. Кылемаз сётӥзы вал почётная грамота Удмуртской Республики. Соиз в 11-м году сётӥзы вал. Мылкыд ӝутске, но эшшо ужам потэ на. Эшшо ужам потэ. Золгес эшшо тыршем потэ на. Люкаськемъёсты ӟечкылакуз элькунмылэн азьмуртэз Александр Волков пусйиз: азьланяз но гуртын мерлыко улонэз азинтонлы озьы ик бадӟым саклык висъяськоз. Угось гурт улонэз капчиятытэк вормонъёс басьтыны уг луы, шуиз президент. Спасибо, уважаемые коллеги, дорогие друзья, за ваш бесценный труд, за то, что вы лучшие в нашей стране. Удмуртия звучит гордо благодаря нашему агропромышленному комплексу. С праздником, дорогие друзья, всем здоровья! Праздник йылпумъяськиз бадӟым концертэн. Люкаськемъёсты шулдыртӥзы ёросъёсысь коллективъёс. Юргис Алексеев, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарысь эшшо 138 егит семьяос выль корка пырон каро. Ньыль ар талэсь азьвыл улосвыл программаез Россия президент Владимир Путин умоен лыдъяз. Собере Удмуртиысь 5000 егит семьяос выль квартираосы потӥзы. Таяз радэ но «Италмас» улон огетлэн ог люкетэз усьтӥськиз. Та дырозь Першинъёс одӥг комнатаем квартираын вить кузя улӥзы. Табере семьялэн нырысетӥез зэмос корка пыронэз. «Молодая семья» программая асьсэлы кельшымон улон инты басьтӥзы. Патерзэс котыр ласянь эскеризы ини, нокыӵе шекъёссэ ӧз шедьтэ. Элькун президент Александр Волков но лэсьтӥськисьёслэсь ужзэс умоен лыдъяз. Со пусйиз: квартираос дунъяло ке но, егит семьяослы дунъёс котьку но ог 15 процентлы ӧжытгес луозы. «Италмас» улон огетэ сизьым коркаос пыро. Ужъёс ар но ӝыны ӵоже кыстӥськизы. Брангуртысь черк липет улэ пыриз. Туннэ лэсьтӥськисьёс пушказ тыршо ини. Матысь дыре вуыны кулэ укно но ӧс янакъёс. Нош со дырозь лэсьтӥськисьёс борддоръёссэ штукатуркаен шобыртыса вуттозы. Брангуртысь черкез пуктыны, оло нош, быдэс дунне юрттэ. Песянайёс концертъёс сётыса гинэ коньдон уг потто, уксё келяло почта пыр, быдэс Россиысь но, кунгож сьӧрысь но. Пушсэ Библи суредъёсын чеберманы уг малпало, югыт мед луоз, шуо песянайёс. Борддоръёсаз мудоръёсты гинэ интыялозы. Нош соос песянайёслэн трос люкаськизы ни, иконаосты но быдэс кунысь вутто. Нырысетӥез служба ымусьтонэ, Рождествое ортчоз ни, оско песянайёс. Но черкмес ӝутӥмы ке, ужамысь ум дугдэ, шуо соос. Ма, адӟом ай, ветлом дыр. Милемлы кулэ на ик микроавтобус басьтыны клубамы. Кыӵе транспортлы ёрмиськом, не маин луэ. Отысь-татысь весь утчаса кадьмы быре. Мед быгатомы микроавтобус басьтыны, эшшо одӥг синпель мед кельтомы на калыклы. Пинал калык шумпотоз соизлы. «Рыжий кот» — сыӵе задор ним улсын пинал кырӟасьёслэн улосвыл фестивальзы ортчоз. Гала-концертэ шедён понна усточиос нырысь асьсэ дорын ӵошатскозы. Собере вормисе потэмъёс Киров улосэ люкаськозы. Фестивале пыриськозы Удмуртиысь пиналъёс но. Шаерысьтымы кырӟасьёс вуоно толэзе Вавож ёросын пумиськозы. Али мылкыд карисьёслэн куриськонъёссэс люкало. Та фестивальлэн кичӧлтӥсез луэ Игорь Русских, тодмо композитор. Фестиваль ортчытӥськоз Киров улосын, Ярославль улосын, Ростов улосын, Липецк улосын и Удмуртия Республикаын. Матысь кусып возиськомы крезьгурчиен Игорь Русскихен, со одӥг пол гинэ ми доры ӧз ни ветлы ни, и со пумысен ик тани таӵе ужрад кичӧлтэмын вал, чтобы Вавож ёросын ортчытыны. Вашкала сям-йылолъёсты гажаса гинэ азьлань мыныны луэ. Ӵапак таӵе веранэн Глазкарысь усточиос Ижкарын ас адӟытонзэс усьтӥзы. Возьматэм ужъёссы ас шунытэнызы но пӧртэм луэменызы висъясько. Нимыз но аспӧртэмлыко: «Шундыё Иднакар сярысь кырӟан». Вашкала карлэсь гуръёссэс кылзӥз но арбериосты дунъяз Надежда Николаева. И татын тани адӟиськоды, тӥ кольчуга лэсьтэмын, кольчугаез удмурт сямен кызьы шуоды дыр. Кольчуга лэсьтэмын, тоже интересно. Сандык лэсьтэмын, со дуремын. Адӟытонлэн одӥгез тужгес тунсыкоез люкетэз «Вашкалаослэн куаразы» нимаське. Татын Иднакарысь утчаськон-бугыръяськон дыръя шедьтонъёс возьматэмын. Вашкала усточиослэн ужъёссы, Иднакар сярысь калык веранъёс котьку адӟем каро ас чеберлыко луэменызы, выжыысь выжые утиськеменызы. Валтӥсез экспозициын Инмар, соин трос веранъёс герӟаськемын. Вашкала удмуртъёс малпало вал, что йыбырскыса кызьпулы, пужымлы, кызлы матэгес соос луо асьмелэн Инмарлы, Кылдысинлы. Нош таиз люкет нимаське «Калыкъёслэсь вуюись». Татын Глазкарын улӥсь калыкъёслэн дӥсьёссы возьматэмын. Вӧзаз ик вашкала удмурт костюм. Сое кибашлыос книгаосъя учкыса но экспедициосы потаса вуризы. Костюмы глазовские делались, конечно, из белого льняного полотна, да. Полотно было не такое ярко-белое, оно было немножко приглушённое, каким-то вот таким вот с терракотовым оттеночком, да. Вот. И, конечно, костюмы были красно-чёрно-белые. Вурем, пужъятэм но кертэм арбериос, горд сюйлэсь шудонъёс. Оглом адӟытонын 15 пала киужъёс возьматэмын. Котькудӥзлэн ас историез, ас кылдэмез. Мон верасал, Иднакарлэн шӧмыз, Иднакарлэн тусыз, Иднакарлэн узырлыкез шӧдӥське горд сюй арбериосын. Таос тоже мукет-мукетъёсын трос ӧвӧл, соослэн туж трос пӧртэм формаосын лэсьтэмын соос. Собере шедьтэмын сыӵе тус, вашкала горд сюйлы вашкала тус сётэмын. Адӟытон вань мылкыд карисьёслы усьтэмын. Кибашлыослэн верамзыя, вашкала сям-йылолъёсты гажаса, ортчеменыз данъяськыса гинэ азьлань мыныны луэ. Надежда Николаева, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ ӵукна понна та ваньмыз. Мукет иворъёс ӝыт возьматонамы. Пумиськытозь.